Scriver ei per mei sco leger. Anflar ora tgei che mias figuras fan. Da co ch'jeu scrivel sai jeu atgnamein buc exact. Jeu hai in tec dun da metter giu ils plaids, allura emprova jeu semplamein. Es adüna scriver, sch'inchün dà a mai ün job, sai far quel, be ün'unica vouta nun haja funcziunà. Tgei drovi per scriver in text litterar? Ina buna idea ni meglier il squetsch da stuer scriver? Silenzi ni musica ellas ureglias? Caffé ni forsa aua? Viola Cadruvi, Romana Ganzoni e Leo Tuor. Treis che scrivan, treis che han publicau cudischs, treis che muossan co els scrivan. Mias ideas vegnan bia en ina atmosfera nua che sun piuttost persula. Also quei sa esser sch'jeu mon a cuorer ni a spaz, mintgaton escha sesel en in café. Io drovo aschi quella tempera da forsa esser in tec pli per mei. Io crei inspiraziun inspiraziun è tgi che vegn en in cert mument sch'el temps ei madirs, sch'ins sa dir quei schei. Quels temas da mias ovras ein vegnids a da caussas ch'jeu hai fatg atras e quest dau il material, sch'ins vul dir schon, da da quella ho fatg zatgei ni. Quella bu in miradur sto haver crappa da far mir ni e quei meia crappa einer meina cun quella construesce lu zatgei ni per scriver adina construir. Autobiografica il fundament ni e gl'interessant è lu ina venda quei ni, lasciar luvrar tut la fantasia. Id es difficil da dir d'ingionder cha las ideas vegnan o che chi'd es lur derivanza. Quai po esser üna visita al Coop, quai po esser ün viadi, ün film, ün ün purtret chi vet fotografias. Qua vegn da tuot las varts quistas ideas. Ma i vegn tot our da mia vita. Tot vegn our da mia vita. Sch'inchün dumonda mai quant lönch hast tgnü per üna poesia da trais lingias, stossa dir 54 ons. Sainza vita ingüna litteratura. E cheu noss'incumbensa. Grazie fich. L'incumbensa da scriver in text. Per tuts treis il medem tema. Interessant. Un po da far zatgei. Naturalmein ei l'emprim patratg ch'ins sefa lu ei tgei spetgan quels da mei. E non s'ha giusto gnün'idea. Bien di, sai jeu buc scriver quest, jeu vorrei mema liun, ni? Ena fingià üna associaziun fich clera e quai es ün'istorgia comica. Yeah, jeu rimnel mentalmein. Eu crei scriver leu ensi nuot, quei vegn lu pér inaga rimnà. ina historia datti schon, aber sche la plai lu a mi ni saja bun, jeu emprovel da far ina buna. Il tema ei daus. Resta il scriver e cun quella damonda: Tgei drovan els per insumma saver scriver? Per mei es il temps ideal il biala damaun, aber buc adina, quei dependa tgei dis da mia disposiziun. E sco ei ei chi ch'ei en casa d'uorden ni schi volan tras ozitgei ni jeu. Jeu sun gie che um da casa, allura sa quei buc schi sempel adina. Sche jeu hai l'inspiraziun drovi jeu normalmein nuot auter, sche ei canera, sche lu va quei è zaco ni. La sun buc schi heiclis. Jeu pi schi vegn nuot sun pli irritaus zaco, aber lu lu stun jeu era buc vidlunder ni lu hai buc senn al bien. Io crei che che disas èn mega decisivas. Also sche ti has la disa da dir, scriver quei a quellas uras, quei a quei di l'jamna, lu also per mei funcziunescha quei mega bein. Ni schi ina certa rutina. Eu n'ha fasas chi sun fich loccas, cioè scriv ün pa e lura vegn appunto io a tour ün café e lura n'haja eir las fasas del hyperfocus. Eu n'ha ün focus fich ferm sün quai ch'eu fetsch e sun lura tot tenor per uras sun eu simplamaing davent. E i pudess dar ün'explosiun da sper vart, forsa pigliessa sü, forsa eir na. E nu sun pü accessibla e sun simplamaing aint in quist tunnel dal scriver e nu sa gnanca schi's po dir flow. Io scrivel ina ga l'jamna più o meins ed io drovel sicür per quasi tener tener schia la atmosfera dad in text ni da quei ch'jeu lavurel grad vidlunder. Musica gida mi. Per solit funcziuneschi aschia. Jeu mon atras mia gliesta da musica ch'jeu vai, quei ina massa differents songs, ni? Ed x in tocca lu zaco quei sentiment ch'jeu vai pel text ni quel ch'jeu vai grad el mument. E quella teidl'jeu jeu lu respectivamein quella metti jeu si en ina playlist. Je te parlerai comme jamais tu ne parles à ta mère. Tu me seras redevable si je te paie un verre. Je t'harcèle avec 10 potes juste pour avoir ton numéro. Il faudra que tu... A quella secunda. Amstram, cram, piqué, piqué, collé, gram. Bourré, bourré, ratatam, bisous, bisous, tous mes rageux. Instagram, Hey, io sai, io sai ti buc propi declarar il process co ch'jeu elegel la musica, es propi mega intuitiv. Ed io sun persvadida che la moda ni la atmosfera del text suenter dependa mega fetg dalla musica che enquira là. Also titels n'hai fich jent e deadlines n'hai eir fich jent. E sch'inchün disch a mai: «Ma dai oi d'uton», lura stossa adüna savair cura e schi schi nom ma als 15 settember. Amo pü jent n'hai dafatta amo ün temp. Els 15 settember las 12. Lu scriva aint qua aint in mia agenda, quista es mia agenda da palperi, tuot tradiziunal amo. E lu scriva aint quai e cul e marchesch cul stabilo boss verd. E quai dà ma sgürezza. Pro mai es uschè chi'd es aint aint il prüm sböz facilmaing frasas, ponderaziuns chi toccan pro las ponderaziuns e na pro'l text final. Quai voul dir cha quai es sco pensar dadot. Cha eu met aint quai ch'eu pens sur dal text metta aint aint il aint il sböz e quai sto davo tuot ora. E minchatant es eir la prüma alinea be ün provar. E quella as po davo strichar. Oh, über den Weg laufen, come si dice per romontsch. Tschuncanar, forsa tschuncanar la via. Gie, quei sa esser ch'jeu scrivel zatgei epi legiu suenter dus dis epi quei quei fetg bien ni sa esser al cuntrari, lu lu til jeu halt lasch stezzel tot ed entscheivel puspei e gie. Il stauschel pin engiu e aber jetzt mai schi bien sch'el text e neu lu also il sentiment ah quel vegn aunc da spindrar ni e jetzt ei buc schi bien per mei. Perché lu seconcentrescha mei fetg vida gliez e quei blochescha lu mei halt. Also pitschnaga, jeu entscheivel inaga gad l'entschatta. Also, Giainsa, jeu entscheivel da scriver. E lu eben biars han gie il tema dal fegl vit ni dalla visur vit. Per mei per mei jeu conoschel schon in tec quei. Aber per far gust lu vi da quei dad entscheiver da scriver, ei veva quels triclis dad atmosfera, jeu mettel per ina en la musica. Tgei che fetschel aber è adina ei jeu guerel oz co ina scartira ni ina colur da text. Colur da text va pel solit ner, aber ina scartira che para a mi adattada pel text. Quei einfach schi in ina marotta che fa zaco gust. E lu fai zaco era da pli plascher da scriver schi vezza zaco ora bi. Ni sch'jeu scrivel en quella scartira cheu va forse il sentiment che scrivel cun x ina ina veglia maschina da scriver e quei ei lu in auter sentiment, in auter sound, ni? Sch'el text ei screts, lu eisi per mei atgnamein ei la biala part finida. Lu datti suenter, sch'i vala per publicaziun, datti schon aunc duas, treis bialas parts quasi sch'ins vezza lu co ch'el cudisch vezza ora da quellas caussas. Aber surluvrar e survi fetsch jeu buc bugen. Quai po esser lura dür. Quai es güst lur güsta lavur in sen da labor müsal. Il krampf sco tal ei lu da da vegnir cul text definitiv cun scursanir el scriver sco tal ei buc nausch, aber ich sto lu era constar ni. Ni sche jeu vegn a dir, okay, also leu has aunc sbagls, quest has midà, aschia. Ed jeu emprovel lu schon da taclar sin glieud che dat cussegls ed jeu sai er sezza che scrivel buc senza negin scriva senza sbagls. Also jeu stoi curreger miu text e quei ei quei che per mei ei il krampf absolut ed che fa mega la chagia. La prüma fasa es per mai pü corporala e perquai eir pü intuitiva. Là es activà tot e davo es activà pustüt meis tschè. E da quel n'haja forsa eir in ün tschert möd damain respet, ena dapü respet da tot. Eu va atgnamein buc il sentiment che vai in problem cun critica, perquei che jeu acceptel quella e prendel, aber jeu hai zaco lu la chagia da dir e midar miu text. E sche l'es a fin esa fantastic. Sche l'es a fin, lura stampa el e pigl sch'ena Spezialmaing plaschair piglia adüna cun mai el. En alura aint in mia taschina el cun mai e piglia adüna cun mai e lez tras diversas voutas e corregia natüralmaing adüna fin l'ultim e sch'el es stampà minchatant vezza amo robas cha müdess uossa. A co statti ussa cun il text ch'els han da scriver per nus? Cur ch'eu sun gnüda dal Coop, veva eu veva fingià aint il Coop davo cha n'ha trat oura il fögl, n'hai fingià gnü ün'idea. E quai es uss eir quell'idea ch'eu vögl realisar. Lura sun gnüda a chasa e n'ha scrit n'ha fat notizas che n'ha stampà ed er stüts, perche che quest d'eiran be notizas e n'ha cumanzà a scriver e lura es gnü adimmaint che n'ha üna deadline als prüms settember. E lura n'hai stü far a fin quel text. E davo veva ün'eivna plain jobs che che steva far e nun ha lura fat perche che saveva che nu sto savair per hoz il text. Sche vess stü avair per la saira, vessa fat el. Questa per mai co sco sch'jeu survegn, sun in scola, survegn in tetel per far in concept, ni. E gliez bloccava mai il bia. E yeah, jeu sun per dis da litteratura ni quei cun quei connotations secapescha zatgei ni. E lu aschia trar il tgau dis da litteratura, che has viu là tut co interessescha quei tai dis da litteratura ni tgei, epi lu sefa enzaco a quei interessescha insomma buc mai. Eu veva schon al tgau l'emprema scena. Eu saveva tge che schabegia. Lu sun sesida giu ed io veva en tgau al esch, lu sun decidida dad entscheiver cun in tun. Ed en quei cass era quei, la construcziun cun in sfratg sesera l'esch. E per mei ei quei atgnamein in sound, jeu vess saviu scriver sfratg ni aschia. Aber jeu vai udiu da differenta glieud che quei ussa funcziunescha buc adina aschi bein, perquei che glieud per mintgin tuna in sfratg dad in esch empau auter. Pervia da quei vai jeu sun jeu sedecidida da far aschia. A quei era sco l'intro suenter eisi einfach iu, perquei che jeu saviu, okay, tge schabegia suenter quest sfratg. Ja. Vul saver dapli? Tge schabegia sco proxim? Quei di bien, che la glieud se damonda tge schabegia sco proxim, lu ei sco ah, vai funzionau. Also las colurs hai jeu semplamein l'entschatta che jeu hai fixau l'emprema construcziun e la davosa. La davosa. E giu cheu hai jeu schon notizias aunc autras. E mellen hai jeu nums che vegnan avon el text, ils nums principals, Turgenev, Puschkin, Puschkin è in poet russ, il pli impurtont probabel pels Russ, buc per nus, aber pels Russ. E lu vein nus cheu N, N ed in Napoleon. E tgei unescha quels dus? Ina lieur. E sch'jeu vegnel da formular quei aschia ni far quei text che culla lieur aunc, sche leu sun jeu forsa cuntents ni miez cuntents, ni? Scrit fin ed uossa lavurar, perche cha uossa vegn lasur elavuraziun, ma l'istorgia es es quia ed es stos rir. Treis jamnas suenter ch'els han survegniu la brev cul tema dil text, s'entaupan els treis. En sac lur text, lur versiun dil tema dis da litteratura. Mo avon che preleger aunc ina damonda. Cura ein text finius? Oh. Hi. Ja, quella è a fin halt. Ja, quella quei Ah, questa è una, una domanda fitg, fitg difficile. E per mai, boh, per mai in text mai finius. Ah, ist da quels. Per mai es in text adina fragment, ni? perquei che sun forsa in romantiker, io sai buc. Aber finius, io less gnanc finiu e per mei mo il catechissem. Leu hast ina domanda, ina risposta. Okay. Aber sche ti scrives, cu dies uss el text finius? Schi eir ün'indicaziun da segns, 12.000. Yeah, Scrives 12.000 e localas sur 12.000. 36.000, aber ti Davo 12.000. Hai. E e già es che nun es mai a fin, ma sche scriv sto se metter quist punct final e lura esa per mai ün pa sco schi's dissegna e es va inavant tot tenor scha'l scha'l dissegn ha fingià la fuorma finala o fingià la optimala fuorma quel di chi's finischa e's fa inavant. As po dissegnand inavant ruinar il il purtret o far gnir pü pü nosch il purtret. E eu n'ha eir fat fingià l'experienza ch'eu n'ha lavurà massa lönch vi d'ün text. Sch'eu lavur massa lönch vi d'ün text esa üna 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 sort insensibilità da mai invers il text. Finius el cul screts. Per mai. Buc culle denter duas cuviartas en. Na, na. Quest lu eisi sco quello ha un imbisch engheig. Per tei sto l'esser denter duas cuviartas. Bien, nus el en in cert nus el si meisa, nus el atgnamein. Erledigt. Yeah, also, yeah, el ei finius en quei senn ch'el ei denter duas cuviartas, ni. Sti fas ina El ha ün lö, el ha ün lö. Yeah, yeah. E ti sas gie buc midar el, ni ti sas far ina secunda ediziun, lu sas puspei midar el, ni. Aber quei mument ch'el ei si meisa. Es quai per tai eir uschè quietant cha tü nu poust pü müdar, perche cha tü fessast, scha tü tschüfessast? Ja, ja, na, ja, lu fetsch jeu buc mender sco ti sas. Scha ti di che ti lavuras forsa mender che vegn, ni. E per mai es eir minchatant bel da metter lura davent fin propa e avair finì ch'el ch'el va aint la stampa perche es sun darcheu libra. Ja, ja, lu has ti ti tgei giu da dir en quei senn. Ai. E n'ha inavo lura mia vita fin chi vegn la prosma obsessiun. Escapissem. Cun in sfratg sesera l'isch. Las vuschs da tschella vart ein mo aunc dad udir da bass. Ella auda che sia feglia cloma enzatgei e che ses fegl cumenza a bargir. Ma quai na tutga ussa betg pli ella. Sia attenziun sa drizza sin il pult visavi da l'isch. El vesa aunc ora exact sco avant in'emna. Sper ses laptop serrà stat da maun dretg anc la scadiola da café mez pavì, da maun sanester il cudeschet cun sias notizias e dissegns ed in pèr mieulas dal stortin ch'ella aveva mangià gliez di. La sera avon d'attaccar la Russia cun sias armadas veva Napoleon fatg cun ses generals aunc ina davosa inspecziun suenter il cunfin per mirar nua exact traversar quel. Cheu seigi ina lieur davon siu cavagl vi ed igl imperatur schula tgau péz giun plaun, tila denton buc conclusiuns or da quei. Seglia grittentaus sil cavagl e cavalchescha vinavon. Ses generals sesmarveglian. Napoleon fuva schiglioc fetg superstizius. Aber el veva en quei mument mo tgi alla cavazza, zunghiar la Russia ad ignorar la lieur. Schi, i nu sa che IQ cha Einstein veva o Goethe, ma eu pens chi sarà stat in dimensiuns sco nossas, 180 circa, forse eir 160. La media in quista sala nu varà pü dapü sco 100, ma piuttost pü bass. Schi ti has ragiun, pü bass, povrins. Ingio jaina stiva Calanda o Maxutis Döner? Ma cumanzaina cun Maxuti, dai! Ok. Mega interessant. Sche oter. Interessantischem. Ei quei clar. Mintgin ei auters, mintgin fa zatgei auter. Oder il medem. Ei bevan tuts il medem tetel. Ja. Rumantsch cun autodestrucziun.